Oke teman-teman, bertemu kembali dengan channel saya ES-F950P-GY. Kali ini saya akan berbagi mengenai cara membersihkan mesin cuci sat sekalian dibongkar drumnya ya, tabungnya. Di sini udah sangat kotor, bagian yang harus dibersihkan ya. Di situ biasanya kotor, seperti ini. Oke, bisa diambil pakai tangan seperti ini. Ya, bisa dibersihkan. Oke, coba ya. Bisa dibersihkan ya. Kita pasang lagi. Ini. Mesin cuci sat tipe ES-F950P-GY ya. Mesin cuci ini udah kotor, udah lama. Ini saya mau bersihkan. Cuciannya juga jadi kotor ya kalau misalnya mesinnya kotor kan gitu ya. Ini oke. Nah, setelah kita bersihkan bagian luar, kemudian di sini ada saringan juga atau filter juga ya. Kita tarik tuasnya seperti ini. Oke. Nanti ini juga bisa dibersihkan. Kali ini kan tadi udah dibersihkan ya. Ini bisa dibersihkan ya kalau yang kotor-kotor. Ini ada filternya juga. Kalau udah bersih, kita pasang kembali ya. Sampai bunyi pop ya. Nah, ini juga di sini ini juga tadi kotor sekali. Ini udah dibersihkan ya. Mungkin bisa dibersihkan pakai sikat gigi atau sikat ya. Oke, bagian ini juga dibersihkan. Nah, di dalam ada, kita buka ya. Ini kalau misalnya agak sulit membukanya ya. Biasanya ini keras sekali gitu dibukanya karena pertama ini saya pakai alat ini. Nah, alatnya nanti jepit seperti ini ya. Ini buat nahan supaya tenaganya kuat ya, muternya ya. Seperti ini bautnya. Oke, nanti kita putar dulu. Nah, kalau misalnya alatnya ini lebih mudah, jadi dibukanya juga lebih gampang ya. Oke, ini alat bantunya. Kalau misalnya di baut itu semuanya susah dibuka. Oke, selanjutnya kita buka. Ini di dalam ya, kita buka bautnya semua. Bisa pakai alat ini ya. Oke. Tempelkan dulu. Oke, seperti ini ya. Nah, ini juga nanti bisa dibersihkan kalau misalnya kondisinya udah kotor ya. Oke, kita taruh dulu. Nah, ini yang bagian bawah ya. Ini bagian bawah perlu kita buka juga karena agak keras ya, kita pakai kunci seperti ini ya. Di sini ya. Jangan sampai tercecer ya. Kunci apa namanya, nomor-nomornya.
Iya. Oke. Buka dulu bagian. Oke, seperti ini ya teman-teman. Kan kalau sistemnya seperti ini, kita bisa pakai kita buka, ada 4 baut ya, ini nanti kita bersihkan juga nih, sangat kotor ya. Oke, ini drumnya. Oke, ini nanti kita bersihkan, kotor sekali ya, kelihatan di sini. Nanti kita sikat dan bersihkan ya. Nah, ini juga dilihat di sini, ini airnya sangat kotor sekali ya. Jadi ini harus kita bersihkan di sikat. kita bersihkan yang sampingnya.
Oke, setelah dibersihkan semuanya ya, terutama tadi yang mampet di sini, setelah dibersihkan ini airnya sudah mulai lancar ya, sudah mulai mengisi. Awalnya sih airnya harus diisi manual karena mampet ya. Sudah mulai lancar pengisiannya. Nanti kita coba untuk mencuci ya. Ini kan udah bersih semua nih. Jadi kita bongkar semuanya, udah bersih. Pakai cuci, apakah nanti hasilnya juga bersih ya? Harusnya bersih. Kemarin-kemarin bajunya agak kotor ya, karena memang mesinnya sendiri kotor gitu kan dalamnya ya. Ini kita isi air ya. Ini tujuannya untuk membersihkan sisa-sisa kotoran tadi ya. Sisa kotoran tadi dibersihkan, diisi air, terus kita jalankan mencuci. Nanti kan airnya keluar karena banyak sekali yang masih di sela-sela yang belum keluar ya. Dengan cara seperti ini kan dia kotorannya keluar semua ya. Masih agak kotor airnya. Nah, nanti dia airnya kebuang ya. Oke. Itu tadi video tutorial singkat dari saya, cara membersihkan mesin cuci tipe ESF950PGY merek Sharp ya. Tadi udah kita bongkar semua, drumnya udah dibersihkan, sangat kotor di dalamnya. Sekarang alhamdulillah hasil cucian jadi lebih bersih ya, karena kotorannya sudah terbuang ya. Itu sisa kotoran biasanya dari kotoran pakaian, dari berbagai macam ya. Sekarang sudah bersih hasil cuciannya. Oke, semoga videonya bermanfaat. Jangan lupa klik like, subscribe, dan komen. Bye.